Ya, halo guys. Salam mesin kanan. Salam satu aspal dari saya Hadianis Pahutar, skuter dari Lusikam. Ya, pada video ini guys, saya ingin menunjukkan hasil percobaan saya terhadap knalpot Vespa. Ya, kali ini saya membuat percobaan, yaitu tentang menambahkan sebuah kaleng dalam lubang knalpot Vespa saya ini. Nampaknya seperti ini guys. Ya, ini knalpotnya. Terus saya tambahkan sebuah kaleng di sini. Ya, ini guys. Ini dia. Ya, dengan satu lubang saja. Lubangnya ini guys. Ya, saya penasaran ini. Saya belum coba kayak mana suaranya. Dan saya akan tes suaranya setelah melakukan percobaan ini. Oke. Oke, demikian hasil percobaan saya. Demikianlah suaranya setelah saya uji coba. Sekian dan terima kasih. Salam satu aspal, salam mesin kanan.